tapinya. Pulang-pulang. Nggak boleh minum. Nggak boleh. Sopan dong nih, sopan. Gua kan mamang lu gua nih. Ini air apa ke muka gua? Apalagi apa? Gua ini capek baru pulang, Pok. Capek gua. Ya kira-kira dong, Li. Marah boleh kali. Adat mulu digedein. Tuh, minum obatnya tuh. Minum obat, minum obat. Wan obatnya kagak, tembakonya gue mau minum. Gitu ya, udah habis, resepmu udah ada. Ya mamang udah tahu bengek, masih ngerokok aja. Mikir pakai otak, kita duit dari mana? Nungguin si maling nih udah jam segini belum juga pulang. Apa yang kita harapin, Mang, bakal beli obat? Makan aja bingung. Gue heran si maling. Biasanya gini hari udah balik. Ada gangguan ya? Biasa deh, masa gajian pulang lambat. Gak tahu itu dah. Pantesin si Omas nggak sanggup rumah tangga sama dia. Saya aja baru 3 bulan nggak tahan rasanya. Jangan begitu, Ti, sabar. Sabar jadi seorang perempuan mah. Apa-apa mau kecil lu marah aja. Nanti kalau ada orangnya kesinggung. Bukannya begitu, orang laki mah taunya marah makan, orang perempuan nih, Bang. Biar nggak nyari tapi otak mikir buat makan. Mamang sih nggak ngerasain. Iya, ya lu perempuan otak lu jalan juga. Sama, Mang. Bener sama kalau si maling balik pedikannya. Bisa pantas sama tahu maling. Ya, lu kalau papa mau begitu mulu. Wah, sabar, orang mah sabar. Sabar, sabar. Assalamualaikum. Salam. Mana aja biar baru pulang? Iya, lambat amat deh. Aus tapinya. Pulang-pulang. Nggak boleh minum. Nggak boleh. Sopan dong nih, sopan. Gua kan mamang lu gua nih. Ini air apa ke muka gua? Apalagi apa? Gua ini capek baru pulang, Pok. Capek gua. Ya kira-kira dong, Li. Marah boleh kali. Adat mulu digedein. Lu kan semuanya numpang sama gua. Iya tahu numpang, tapi ini kan mamang kita baru belum sehat bener, masa pakai siram air kayak gitu? Bagaimana mau bisa waras? Lah bener leh. Udah ngomong-ngomong aja. Tuh, duitnya mari tuh. Resep udah tinggal rebus. 15.000 apa tuh? Tabung saya sendiri sono. Gua mau ngarepin siapa malih kalau bukannya lo? Makanya kalau timbang air diminum jangan pakai marah dong. Bukannya marah, pulang telat, perut udah lapar, belum matang masak. Mana gaji? Udah dibilangin jangan ngerokok. Saya kagak mau diri, pengen mati. Hah? Dibilangin berkali-kali kayak bocah sih. Gimana kita nggak mengotot aja, jangan ngerokok. Kalau pengen kan susah, Malik. Kayak nggak ngerasain aja. Kuat iman, Mang. Kuat iman, Mang. Kuat iman, Mang. Kuat iman, Mamang. Tuh. Orang sering merokok, nih, ke jantung, hati jantung nggak? Makan ke jantung, pengen mati. Siapa makan jantung? Sama makan jantung kok dibilangin. Tuh, makanya dengerin tuh orang ngomong tuh. Ya gua orang buta huruf mana gua tahu, Rati. Makanya nanya, jangan diem aja. Gue lempar ini. Udah. Capek-capek begini. Kalau balik marah aja nih. Lah orang lagi sakit bukan malah sembuh, kalau begini mati ini sekelamaan marah-marahin mulu. Ini 15.000. 15.000 itu. Tawar ngapa di sono? Nggak bisa kayak orang susah gitu Pak Dokter. Nggak bisa 4.000 kayak 3.000 kayak nggak bisa. Ya kan gua kagak bisa, gua mau kata gitu. Lagi obat mah kagak ditawar, akhirnya gila. Ya iya kagak bisa soal obat mah kata gitu. Kan gua juga yang nebus kalau begini. Ya udah keluarin mana gaji sini bakal tebus obat, bakal beli beras, bakal bayar utang. Soal aja gua nggak mau tahu. Lah kesel emang tanggung jawab lu, emang siapa yang gua harapin? Usaha ngapa? Jangan kayak patung, duduk aja rumah. Rakap digedein. Kalau gua usaha, harus usahanya masak siapa? Yang nyuci siapa? Mana yang pegawai di rumah? Ayam gak ada yang masak, gede. Udah ada berasnya, kalau nggak dimakan, makan beras. Oke. duit pada hijau matanya. Ya bukannya hijau, gua rapat dari pagi. Nggak punya beras. Segini nih. Masa lo? Kurang kuat anjing, biar kuat aja biar tetangga denger. Bukannya begitu lo kan jadi komandan Hansip, ditakutin di kampung bengek. Duit 700 perak kemana cukup zaman sekarang? Sewot apa gua jadinya? Resep tuh, Rey. Resep lagi utang beras, utang kredit, bayar jahitan. Dari mana itu duit kalau begitu caranya? Terus besok ke toko ngutang sekalian. Cing, gaji mah gede dari Pak Lurah. Ya. Apaan mamang, asal penyakitnya angot, saya minjem duit, ngebon di sono di kelurahan. Iya. Sisa daripada bon di jumlah-jumlah, sisanya tinggal 700. Ya manfaatin aja 700 perak. Apa kayak garam kayak beliin. Garam cepet, taruh di plastik nyot. Mudah-mudahan cacingan. Sebel aja gua nggak betah. Bukannya begitu, gua bingung kalau begitu. Udah bang, orang ganti alih apa kayak bang dibawa kerjain. Wah iya, kalau gue punya rasa nih, gue maaf nih bukan ngajarin sama lu namanya. Daripada lu jadi hansip berbulan-bulan tiba hasilnya begitu, mendingan lu narik bajai aja dah. Tuh Pak Haji Talib tuh gak bajai ada yang nganggur. Nanti soal itu gue ngobrolin terima beres aja dah. Ya bener dah kalau begitu Meli, mulai besok pakaian hansip lu pulangin ke rumah Pak Lurah, berikut perabotannya anterin ke rumah Pak Lurah. Tuh, makanya pendidikan penting, Ting. Lah masa sih bawa perabotan? Itu yang segala gesper itu apa sih namanya, perabotan kan? Gue jadi bingung, perabotan ngamen. Itu yang kayak orang-orang, Mali. Maksudnya bukan perabotan, peralatan. Ya alat sama perabotan sama juga kalau kata gue mah. Tuh kan, nggak pernah ngalah kan kalau diajak ngomongnya. Nah iya itu sepulangin semua yang di pinggang tuh namanya Bogor apa-apa, lu pulangin dah santai. Ini? Iya. Ciawi nih. Ya apa namanya itu, Le? Begitu ngomongnya nggak bisa. Seri sama main berdua. Ini namanya Borgol, Mang, bukan Bogor. Iya, gua nggak kenal. Gua kata Bogor itu. Gua kalau katanya nggak tahu kedua arah, gua gambar. Jangan, Mamang malah baru mendingan. Sekarang gimana, pulangin aja dah pakaiannya dah. Jadi ini pakaian Ansi pulangin. Iya, cari kerjaan kapan jadi jupir bajai emang bisa. Udah pokoknya sekarang gini, kita pikirin sama-sama. Iya. Coba kira-kira bisa nggak saya nyetir bajai? Kalau bisa ya, besok saya ngikut Mamang ke rumah Haji Toli memang ya. Ya iya. Makanya usaha orang mah pelaku, anak laki gua aja perempuan gua ngojek. Saya mengerinya bukan apa-apa, begitu saya narik bajai berhasil aja. Iya. Waduh, Mamang belagu dah. Terus ngapain dia? Mulai lagi dah. Pengen kawin? Mamang ikut ngenekin nggak bisa, Mang? Lah ya coba-coba aja dulu. Cuman kalau kita bawa bajai baru, hati-hati malih. Maksudnya? Apalagi kalau banyak naik. Gigi lu diopernya jangan sembarangan tuh. Apaan? Gigi opernya jangan sembarangan. Ngoper giginya, maksudnya jangan sembarangan. Apalagi lu yang bawa bajai baru. Gue pesen dah. Mang, kalau misalnya bajai kita nggak pengen gigi, bisa nggak, Mang? Nah, susah ngoper malih. Masa orang ngomong gigi udah ngeri aja. Udah pokoknya sekarang mah gampang dah. Nanti gua masak dulu di rumah deh. Mama cing masak dulu. Ntar udah matang masak saya makan, saya berangkat sama Mamang ya. Ya gua masak dulu ya. Capek banget dah. Woi. Pelan-pelan kaca gua pecah nih. Ini bayar tapinya. Menyiksa gua lo dari Bogor narik mari. Ngapa lu mau? Lah, udah tahu baju jelek bawa narik. Ya jelek nabrak lu mati nih. Barang aja ngomong lu. Bayar. Lu kan kuli. Lah, lain gua mah tukang ojek, lu yang kuli. Teori. Muka segala pakai orang, Rambo. Ini apa ini? Bayar. Jadi tarik aja sakit lu. Ini gua bawa pulang lagi nih ojek. Bajai lu nih. Nyari duit brengsek lu. Kena rambut jadi tarik begitu. Makanya bayar dong, bayar. Gua capek banget ini. Sabar nyari makan, sabar dong, jangan pakai tulang pinggang begitu kayak teko lu. Bayar, Bro. Pok. Apa? Dang. Ada apa sih repot amat? Lah, Mali? Si Mali jeritan aja. Itu? Lah, gundam dah lagi ya. Bagus. Mau main apaan lu, Leh? Main lenong. Terus apa lu nih? Lah muka pada bungsut begitu apa-apaan ini Mali? Udah dah, duit 20 kok. Ini bayarnya 20.000 nih, gua udah capek Dulu banget. dong ditanya dulu duitnya buat apaan duitnya? Hari ini bajai jelek, lu narik. Emang apa itu bajai? Mogok. Nih lihat nih muka nih. Lah makanya gua gunda sama muka lu, gua duit dari mana boleh? Kan gua juga duit ngarepin dari lu, tukang sayur noh. Lu 3 balik mari marah, minta duit sayuran. Kredit juga belum bayar, Kredit datang-datang minta belum bayar. duit. Lalu lu kalau mau bertengkar jangan di depan gua ngapa? Lah gua bayar aja dulu nih begini. Dulu. Apa sih lu ngati ngapa? Ini siapa lu sih? Bapak lu ya? Cang gua. Mancang. Berapa duit sih bayarannya dari Bogor kemarin? 20.000. 20.000. Mahal amat. Lu kagak mau bayar nih, kagak mau bayar. Gua tarik lagi. Ini ada bakal bayar kredit, ntar gua bagaimana ini bayar kredit ini? Pakai aja dulu, pakai aja dulu deh. Nih, gantiin ntar tanggung jawab kalau kredit nih. Nih, Ya, nggak begitu kan enak gua. Asal lu tahu aja. Apa? Gua bisa tobat tarik. Kemarin ya tobat lagi baju jelek ditarik-tarik. Ya, Motor lu. jalan. Udah, Mali, udah. Sombong, mentang-mentang punya motor cakep lu. Udah, Mali, udah. Ini minggir lu, gua mau jalan. Capek banget dari Bogor suruh narikin mana baju jelek banget sama kayak Udah orang. bayar, gua bohong dulu lagi. Ya, minggir dulu dong. Gila lo. Mali, Ayo. apa-apaan emang lu Mali? Itu kan susah banget. Udah jangan ngotot aja, Mali. Lah, emang lu lagu apa sih? Waduh banyak banget bajai. Ini Pak RT si Mali lihat mukanya tuh, udah pada bungsut begitu. Bajai udah ada Pagi, Bang. 3 sini. 3. Cuma 1 Pak RT. Gua kira muka bajai. Ini si Mali lihat bayangin aja kita punya duit selembar-lembarnya Pak RT, bakat bayar utang kredit. Dipinta bakat bayar bajai, ojek. Apa bakal nafsu kita sama dia? Mana Bener, Pak RT. Mana ngobrolin apa nih? Ngobrol Pak RT, bilangin si Mali. Punya duit selembar-lembarnya bakat bayar utang kredit. Dipinta bakat bayar ojek. Dari Bogor ini bajai. Si Mali, Iya. ngapain nih emangnya? Ah, layan deh, aku nggak nyangkut sama dia nya. Selama saya berhenti jadi ansip kan saya narik bajai, suruh mamang saya. Iya Pak RT, emang saya yang suruh. Tapi kata mamang lo, kata saya, mamang saya sih nyuruh, saya yang narik. Nggak tahu bajainya mogok mulu. Besok pagi lo kantor ya. Iya, Pak RT. Makasih, Pak RT. Ya. Ya Pak ya. Iya, Pak RT. Kalau dia lupa nih, pagi-pagi bangunin. Iya. Lu kantor. Masuk kantor lagi? Iya, lu kantor. Iya, jadi hansip lagi kan? Mendingan dia jadi hansip lagi dah. Kah, iya jadi hansip lagi. Ini lagi mau pemilu namanya ya nggak biar semangat. Iya, Pak RT, makasih Pak RT. Ya. Ya. Makasih ya. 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 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa diam aja? Salam. Katanya orang Islam diam aja. Apa RT bener gemul kupingnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Untung tuh. Tuh, apa tuh? Pak RT masih bijaksana diterima. Coba kalau kagak. Iya, Lia. Bagaimana jadi? Sekarang ini bajai pulangin. Iya. Saya mau jadi ansip lagi. Mulai saat ini saya kagak kena pengaruh lain. Saya tetap jadi ansip.